Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík Julai 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Hás gorí ze manúiccín cóhid ói giyói, kosúr sára, ei manúic hínor kiccú, ítarar femili ókkole kiccú kiccú hotá di beçáiye. Kiccú hotár dase burkár bútore dei, aijja de din íbar hóraf soler, burkár bútore de tálla, yían gobá sakkír mazé zubane zudi tuáñr cokóle zubane nohoilé, tóile yían honomikká, yían hone ki editing goijjé dé, en goijjé dé, on goijjé dé, hotá hodún neele wa. Kissú kissú beçiyain de asé, ítara riport ókkol di beçáiye. Ónora faiyó de óibo. Tóile ónora saiyóre zudi faro, kiyólla dec lager né, kúb fadde táibo. Din basaibólla decó zorurot, tóile duniyaiyó zorurot. Akerot de asé dé sobsete best. Yían hámaka zorurot. Yíanolla buli óre edin yían zorurot asé. Eçé Allaye mouka dahái diyé dé. Tóile muúmikká ónorar fóti, ónorare maincé sáñt dibou. Kiccú kiccú hando gorom sai. Aró bicí yáttu baró behétor pointot mazé ónora ze asó, yíanor mazé foóñsibálla buli óre, zodi se Allaye hókum goré, incáalla foóñsi faribá. Zodi se zará cóhid ói giyói, hítarar fuzzíyaindóre kiccú kiccú hélip goró dóile. Tarár fuzzíyaindóre asé, bafor mehésús to honó ónora gorái no faribá. Bafor dase, baf asé né nái, yíanor honó giyate gorái, furon gorí dibar honó zu nái. Bafor ziyán ekkán hók asé, fuaindor uore, beçir uore. Kiccú taráre musaada goró, ziyánor zoriya tará hoddin muúmikká soli fare. Ze zeddúrot asó, zar zar keyamottí, zar zar hálotor báfiyóre taráre kiccú hélip goró, ziyánor zoriya tará kiccú solibálla mouka ó. Eçé uggúa maiyafuaye kilip di feçáiye dé só. Hoódde Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Aijja 9 tarík, 7 mac, 2023. Ísar Angular bou. Añár zamai ekká de góror mazé hánor duan asé. Añár zamaiye Boli Bazar bazaror mazé de fán sigaret lagi. Nobi Huseinor fuaindóre de aró sókkole dóriyóre jamaat tulli maijjé, kúb maijjé, kúb mariyóre fanir mazé félai diyé. Kúb mari félai diyé de thaim mazé faran aiccé, fulic aiccé, ítara no basá. Kemor mazé fitti goródde, dhaktor Yunus de mastor Ayub. Edún mamala solér. Mastor Ayub hoódde íba, Hatibaró mastor Ayub. Añí duniyattú yían bisar saidde. Añár zamairé zedún nizazot goijjé, añár zamairé bisar gún gorí diba buli acá gorí añár. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cis endilla ówa fore. Cis yían, bídiyo yían maincé lofán. Bídiyo yían duniyar bisar ola ókkole yían dóre fán. Endilla goríyoré tula fore. Eçé yíanor fóti, eçé arekkán fotó diyé só, ziyán loibó. Burhár bútore de tálla, burhár bútore de tálla, íbar zará bisar duniyai ola hodún de asé, entú de honó kilip zaiyóre to honó héçe digói no farór, zeçé bisaror mouka asé. Ar onorá ziyót asó, yían mazé bisar to hoói faró, onoráre maribóu. Kiyá? Héndilla ói táke. Sur goré dé iman, iman zaráttu asé, Iman olar gurfat, iman olar rumot, iman ola ókkolor górot sur gole de. Ín kuffar ókkole héñtte de asé sual goijjíl. Age age kuffar ókkole sual goijjíl, tuáñrar górot ki eto sur gole, añárar górot ki no gole, tuáñrar górot kiccú nái de óile hóde sá saman furaiya. Iman nái de étalla. Táile tuáñrattú ínor imtihan hámaká diya táa foribó, iman asé né nái, ínor imtihan diya. De asé juab deho gorá foribó, hámaká diya táa foribó. Yar uggúa diya, ibá yó ya, eçe de hozon maijjé. Ibá Sanabullare enkor foila hoiyé diba, ibá ar uggúa ya. Warahmatullahi wabarakatuhu. 9 tarík, 7 mac, 2023. Cúkkurbar dinot, fózoror nomás foitté giyé de thaimot. Añár zamair nam óilde Maskar Anuar, añár nam óilde Anuar Begom. Héntu aró sur mainde thani loi zaiyanóre añár zamai añáre nakkótor mazé sóori gorí gorí há de Maskar Anuaroré. Loi zaiyanóre nakkótor baijja baijja añár túra loi baijja baijja añáre añár zamai añáre súri mari guli di mari félaiye nakkótor mazé. Maskar Anuar ibá añár zamai gura duwa bacca, báiyain tuáñra dekór, becitta báiyain. Gura gura duwa fua loi añáre añár hoicca zindigigán keéngorí félai diyum de aññí yíanor sinta gorí tuáñrare ekká bisar didde, tuáñrar bisargán sai. Sóna báiyain, hondilla to ziyadidi mari féler. Át bandi matur loi baijja baijja, adaro ziya gorí mari féler de, añára iín keéngorí bordac goittám, añárar foran bordac no óiye. Ó báiyain, sóna, hondilla mosibot di di mari féler. Bandi añára matur loi baijja baijja mari féler de, añára keéngorí bordac goittám, tuáñra añára bisar gorí dita báiyain. Añárar foran bordac no óiye de, añára sói no farir de. Beça baró óre fiçer uwa. Matur loi óre. Ó báiyain, hondilla zulum gorédde tuáñra suke só, ar dile bordac no óiye de, hoibolla rasta nái. Añár bollok óiye de, cum fonzaic, edda bulir, aññí maiyafua. Tuáñra añár bisargán gorí diba buli, tuáñrare aññí bisargán didde. Cúndor gorí ekká bisargán gorí do, tuáñrar foran bordac óiye né só. Añárar foran de bordac no óiye. Hottómar matur loi baijja baijja mari féler de tuáñra sóna. Ki ba, ati fara. Ó báiyain, tuáñra. Ín honódin fes illa kemera diyére muúntu hotá no hoó de, hotá de. Mosibot óiye, ijjot félai di hotá hoó forer, héneri, beggún te kudilla no manúic, hotá yó no zane. Hotá rozonottú cíkai diyé, ruddo hotá hoói no fare. Beça mori giyói, héne hotá hoó forer, héneri. Ónora ze ziyót asó, kucíc goró, kucíc goríyore, tarare kiccú hélip goró. Hélip gorí tarar fuain sáin soli fare de héndilla. Kiyá maa bafor sáya bicí doóñr cis. Abbe international field ot mazé Tom Andrews ore, Muhibullah sáfore maijjíl diyale, Tom Andrews Bangladecót zaiyóre, ofis zaiyóre, ofisot zai, saiyóre, foto totu mari, cúkkurbare, ín loiyóre gilgói. Ehón ítare 20, 50 tán, 100 tán, 200 tán, 500 tán, 1000, 2000 aní ke mil goró. UN ot mazé. Video inor foto loi, ekka gorí graphic gorí, dahá no zafán gorí, UN ot mazé zedún human rights or ham goré de manúic ókkol asé, hínore. Toi manúic inor, manúic in moijjé de hínor ducmon dóribo de, híno zará fucá de, ulda fath hínor dóribo de. Manúic hodún moijjé. Hínor kosúr bon ziín asé hínoré dóribolla uggúa manúic dola, sorkar zaa no bone, sorkar zaibo de, haró dóribo de, foicá dibo de, ze foicá de ítattu táibo de, hattú manúic maijjé de ítattu táibo de. Ala nala ham goillé foicá no táibo né. Híte foicá di fulic zaibo de hítarare zarar hók asé, egana guccí, ya ibar beçi ibar, de asé mori giyói de hítar báiya, hítar bolokor gom manúic ókkol hínoré dóriyóre sáza dibo de, hítarare dóribo de, kiyá? Zaga mozin bisar eri, zaga mozin bisar, zaga mozin bisar hoó de jonnotot gile hók bisar. Tuáñra asó de híyot óile adá tel adá faní, añára así de héçe óile Kuran mozin bisar, ar oinno oinno zagat óile democracy bisar, Dimokrasi mozin bisar, hín ze zaga mozin bisar. Toi zaga mozin bisar de, uite thiañ dibo, ódode tuáñrare nuksan goribo de manúic íni. Ere sorkar zin asé. Aijja beinno ekzon de asé. Aijja beinna. Dóitto giyé de uitarare, aijja beinna ar zonoré dóijje. Mariyóre dóijje de no, ekkuare mariyóre buska gorí aijje de. Óine? Mariyóre buska gorí aijje de. Tóile zará bisar goittó zar, ítara nize baze dóri bela zar de ítara. Ere zeén niki fulicor fisóttu neçe aijje de uggúa dahá zar. Ibá fulice guli gorí mari félai diye. Ibá fulice guli gorí mari félai diye. Dóitto giyé de eçe, zará bisar goittó giyé, hítara nize kúze, manúic dóitto giyé de eçe, kiyólla ín endilla de cis. Harbar íba héndilla de. Thífer thafer gani adá tel adá faní. Tóile endilla óibo de cis yíanolla onora héçe international bafe pressure hondilla gorí diba hoódde cis ekkánore mocara gorí duwá sairgúa de asé organization e mili, duizone mili, fañsgúa, 10gúa, 20gúa organization e mili héngori héngori international field ot mazé ki do giya di feço. Siñçi ókkol. Ínor bodola de age loi ógiyoi. Bade no, di feço ín. Ín di feçaile, hínor zoriya de asé kiccú nirduci manúic dóribo de, híntu kiccú hálka óit fare. Nirduci manúic dóribo de, híntu kiccú hálka óit fare. Hétolla kucíc goró, eçé de sóo ciñça beggín dóri nibói. Héçe kiyé basi no faribá. Hoto dái dái tái faribá. Dekíle de súmma na. Uite ikká taccíl, uite ikká taccíl, uite ikká taccíl. Hokiyá eçé mokbor ze asé, lagai doinna manúic ze asé, híte uitar manúic ó dode. Ítare uite kini raikké. Zaga mozin bisar hoóidde, zaga mozin ham ó soledde héndilla. Ei hísabor uore kiccú kucíc goríyore onora zodi se manúic ínor ziín cóhid óigiyoi, ítarar femilire kiccú hoddúrot asé, honnót asé, zar zargín tete dóriyoré di feçó. Tuai zargín te hóbor loi, kemor mazé fottí zonottú egan asé, héngoriyoré zodi tarare kiccú help goró, ar de asé international field or mazé kiccú pressure do. Manúic keéngorí marer. Cis hín eçé no, rajnitir kéla hoódde, dabai hoçé, gaa hoçé. Eçé matá tontonaile, yór mazé tontonar. Mane, théngor surgirá asé dé, surgirár mazé moté dé. Tontonar de matá nái, añára de eçé sibi dé. Lekin híyanor asól zaga óiye dé théngor surgirát. Surgirár mazé fiçóttu dóri, engori engori moti, surgirát motá foré dé. Dabai héçe. Toi ham hoçé ór, dabai hoçé der. Ínoré mozbut gorí óre buzó. Hó hó gorí guzoille noóibo. Ze honókkan bura cis zodi marketot aigiyói, filot aigiyói, yar background-ot zará asé hítara furaigiyói. Ónorattú ham goríballa bóliyoré yiántu 10 din, 5 din, 7 din ziyán mamela gorom soler, iínor mazé ham gorí faribá de. Uár baade zaiyóre ar ham óibar nái. Iínor mazé kucíc goró, faida óibo de. Gorom táite. Kiyá? Yián ekkán dhoóñr kosúr. Kosúr yián neillái de, kosúr yiánoré, yiánor uore boddi diyóre ham gorí faribá de. Iín asobbó maágana ókkol iíne ki zane? Iíne de gorát táibo, hoóat táibo. Tuáñra yiánor uore power lagai, point lagai ham gorí faribá de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.